cómo hacer. Alexander, ertu til í að fara og gefa bróðinum eitthvað að borða? Fær maður aldrei að sofa. Mikið eru drengirni mínir sjálfbjarga. Helvítis fokkin fokk. Tjú tjú! Þakkaði rauðingi. Jæja strákar, gangi nú frá, það að koma matur. Þurfa helvítis gólfin alltaf að vera full af drasli. Pabbi, ég alveg spreng. Ertu að verða búinn á klósettinu? Ég að verða búinn. Ég pistaði á gólfið. Andskoti. Hvar þetta helvítið? Frábært. Nú mun ég ángins og landpottur í allan dag. Maður berður það að kúla. Já, við erum að kúra. Æi, mikið hann sætur. Góða nótt. Pabbi elskar þig. Ég elska þig líka, pabbi minn. Æi, þeir eru nú ekki það stærðir. Veistu ástin? Eins og þessi börn geta nú verið erfið stundum, þá eru þau alveg yndisleg. Gott að heyra, vegna þess að við erum ólétt. Andskotinn.